Хакас Республика пазының литература сыйына марығ чуртасха 2014 чылда кирілген. Чыл сай пу сыйыхты пір прозаик паза пір поэт хайди даа аладыр. 4 чыл аразына 100 000 ахчалығ сыйыхха сигіс кізі турысты. Пу аарлығ литература сыйы алынҷа кинде сығарыбысхан на кізее пирілче. Мында чыындылар полбасха кирек. Аннаңар марығға сығарылған тоғыстар саны кӧп нимес поладыр. Пӱӱл ӱс авторның тоғызы сыныхталған. Доможаковтың сыйына ӱзӱрілгеннер Валентина Тодышеваның ікі тоғызы, оларның пірсі позының чуртас чолынаңар пазылған «Успас чылтыстарым» кинде, паза Сергей Карачаковтың эссе оңдайынаң пазылған «Синий потоп» тоғызы. Че оларның пірдеезі пу аарлығ сыйыхха килістіре полбаан. Алексей Козловскийнің кибелістер чыындызы Моисей Баиновтың сыйына турыстығ пол парған. Аның ӱчӱн прайзы пір ӱннең чарадығ пирген. 2014 чылдаң сығара чылдаң сай писательлерге улуғ премия пирілче. Ол уғаа аарластығ сыйых, пӧзік паалығ сыйых. Моисей Баиновтың адынаң премия кибелістер пасчатхан чонға, паза Николай Доможаковтың адынаң премия чоохтар пасчатхан писательлерге чылдаң сай пирілче. Пӱӱл ол марығның салтарларын иртірібістібіс. Николай Доможаковтың адынаң чоохтар пасчатхан писательлерге пӱӱл премия пирілбеді. Пазағы 2019 чылда саблығ хакас поэт, драматург паза тілбесчі Михаил Кильчичаковха 100 час толар. Аны хумартхылап, аймах марығ иирлер иртірерге пӧгіннер турғызылған.